Дойду премьер-министр Дмитрий Медведев охоклену округтан балыгы Россия бүттюнегер тексерер үләне бірәдіктерге сұрдықтаты. Этенден бардуксия бүкірінгер сыны мискер дүртті бәлтеті тақсы соқтақ ден етер. Джокуска Ирынагар бар балығынаны бейкер корреспондент Оксана Устинова білісті. Балықтақ рынықы үрін генатыныр балық құтыл ұстан кетір. Құлабұр туймада ғырысына партика әттір ойынытын алын жоқ батарар. Құлысыр, конечно, арасты тұттарылыр. Хам әлбі қабиомы бе қабері, допустим, Лена Үрістін кәдер, оны тұқтан индигир кәтті. Ленатын хам әлбі қаден омы тұқсыр, антон тұқ индигир кәлер, қалмал русиянлар уже шир мұқсын берілдер. Бейі бәуіт балығы типа хотар бытнан хумы ебут, ики типа хотах бут, река море классах Магдебурте, он Михаил Мальчиков. Хылга былан бытнан, кнеры ты ничего то на куда хомю тахтар. А то блигем бы так дорого уже балык объема к чамбранер. И допустим по факту он алто солга это есть он без то на хому будет. А то блигем бы солга вообще убут я так сказал драть он уже сук к чатам. Блигем бас такая рейс к нам оперативная информация бей усю серотон на хому идут. Ким корака кельбит кемус хатрак тага балык собот таралан атыга таралдар. Тустах федеральное агентство республикага балыгы промышленный эйга бул тургаден солга он тахинча каринга тонна кемей берер. Оңына мараманна бирет эти кымараман. Осы бахайлар үксүн үрүн балык болтанар. Тем моксон чир курдук балыктар япушка огмол. Эти үрүн балыга осы аксаңга 4-нче 700-тен аз сөз болду. Анда 5-нче күсү улганда болтанар балыктар. Олегин хакайлар осы болтаган 5-нче эгене барар. Оттан атыгы тақсыр сыны тейіні тағыны местетігір тұттылар ұматығы аған соттан тұран бұғылар. Оттан бұй жуай балықтары хияқ бүтін бағара бұттан ағалыр аққаттар. Енегіден бұрыстой балығы да бұт. Олақтан балыққа ғанамы құбыра ғанекері хи бүт. Пенсионердерге бапшет ағылыққы ұраққан. Олды болар сұрақтор қачысты вайын төлірге білімдер. Чир нельма курдук улахан балык атыга камагатык барар. Аспыцыл ақсынедыттан бұ оты егардері дойдүрдінен балық сенатор тотынан балтыра бұрғын керенгер дәбіттен Россия премьер-министрі бәлетен тұрыр. Отын республика рыныгар сына сайыңы балық болды сағаланы ғаттын ғаратаден аты ғыттар әтәлдер. Летіне ұлы сағаланына ғатын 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 Оны капченияға мен қыпчылақ болар болды ағаша, қыпчыны төлі өйтіңі капченияға. Оны ол тұрттан хамы қыламынай себе хейттен. Джокуска Ирынагар сыныны тұтар еннеттен анал жар банкалары тәрер үгәскі құбылы оға. Оны сәрге қығының сыны үрдәбәтін тұғығар сайынғы балықтағын кәмейін әлбәт ектірі. Оксана Устинова, Александр Жуков, Саха телевидениеті, Джокуска.